Mbacherize kandi mulita lia Yesu, mulembe vosi vira kolondekana na hove anoho vuche kolondekana na hove. Elita lyange ni Mukele Mukali Masengera Karo Martins nakonange Kinanda ndakuvugila namulomeko kandi numunyino ngemulomasa nu kumunyi kuvandu vikikala kukiriza numunyihala kumulomekuza kogeranya kumang'ana kwazia hazingo hanga vandu makwanyora vakana vaveho vaduka kali likura likuzia lukali anoho yayegera kudoma gamudinira mayayirana hango yavola reka nzie wetu umndu yavola varakasamba umundu mkana ura ndi yamenya hango mmenyiho nave ivo igasi ziku navana avave vasenge va mwana mkana ura. Ku wamenyaza mnwa gwa mwana mkana uyu ndi namoromakuza kindu kari navuguraku rukarayi rura nafuyiraku otevi imbwa ki ivugure rukarayi rwa ndechira. Navola murang'waniza uvugu avola he waikara hanu wayatengeka hanu wasura kuzia rukari kura vakari vandi ku kunyangiza hanu nukunyangiza nukudamanya ndanyora nota makombo gogo kandi kurukarayi rwa da ive numukaliza kuri vandu uzie rukari. Ma mwana mkana uyu akazia mba malila masioma masioma umanye uvunaga utagaga ikiramo udugaga ikiramo cha vana vovo rwokora ndi umanye uduga ikiramo cha vana vovo avayayi onyora vareta vakari da. Mbeza navo hango mkubanilaza kumashiga nutula mchandangu naye atula mchamgizi nutula mchamgizi onyora ave kumashiga afulianaza kumashiga afani limunyuri nasamba maduma kumashiga naduma mkono mnyingo munambeva avola ndi nanga namanya kunyuka aduchi naye numwana we kisaza wikiyayi na nave mukana onyora rukari aziza da yikaraza kandi zinganagani zimbola kugaduka nuzi rukari chigire ikiramo chuwataga manu idugira umwene umbula namunye kandi avasenge vambe hango urukari rwavadinira wagerizaku nonyora rwadina nusyagaba nuturazo move hango hiyo uwehe rudhari kandi uwegehize ohe varamwa vovo urudhari uvati hapana kukodemanya novasonasona videte novora hanu na hitu hanu na hitu naye navora yahona hehe. Yahona hehe nivo vora na hinyu. Mwehe rudhari kandi muti vakwasi vinyu varamwa vinyu avakali vavadhali vinyu mbahe rudhari. Onyora wikarana mama numudonyo mukali mudhali enza kuri kafwana mumurango muyali nyuma mwikali kamiti yibwe kuri wendere mama kadono mukali uru mudono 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 gena kana obe soni obe hango ha uitie wehe rudhari ohe mukali mudhali nyu rudhari wikare gara muhelizane rudhari apana ko tegiza umunwa buri rwose wamenaza no wategiza umunwa no wamenaza warondaza mwana mukana numunwa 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 wagwirira demon wagwa setani mbyaro ku mwana mukano onora tu abana bakana bazizi zingali baduka bang'a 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 banyinge baberaga niziyalisa abandi bana oburwaye butimura amasaye bugenga iguru baranga operation okirike chigira mu mwana mukano aragira ubuchima bugwa mundada mwamenye kuza umunwa mwoyikara na mama wa mamukadono mukano mamukabora mang'ana mamabora mang'ana musaza niyaza hamgoroba andura umwana w'umundu dhibundi nutwana twitwe dhibundi kumashiga namuteba bada mama nga tiritimona kendeke mukani ng'ambi chicho munye bana bakana bambe hango ti kandi mubahero dhari abakali babadhali binyu Aruni na Miriam banoro bogere babamuhona umukali amusa mubangere namunye kandi mnako mwana orobogere ohena henange minu nuwaikara hinyu oborobe burangeni wana orobogere ibidete bibe nibirenge bibe bikuzirukali byatemwagwa sonara kuzirukalira chigira umunwa gugwe mutambi guwabika ku mwana w'umundu yaza hango hinyu. Mwigale umunwa mutambi mureke mureke mwana babandu baze muzingo zinyu banywe mazi chigiri bange lyabora aratura wabo. Na musaza aleke nyana isi vahambane bagwi kindu kila. Apana kwavukanya kindu cha Nyasaye akumala kunganya numunwa gugwo mutambi dave. Mumbule.